Jadi, apa yang sebaiknya kita konsumsi saat sedang batuk? Pilihan terbaik adalah makanan yang hangat dan tidak berminyak, seperti sup ayam atau bubur. Untuk minuman, pilihlah yang hangat seperti teh herbal dengan madu, yang bisa membantu menenangkan tenggorokan dan mengurangi iritasi. Ingat, menjaga apa yang kita konsumsi saat sedang batuk bisa membantu proses penyembuhan lebih cepat. Jadi, hindari gorengan dan minuman dingin, dan pilihlah makanan dan minuman yang hangat dan menyehatkan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen untuk informasi lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah!